Mae'n testyn I weld y bore yma yn unfed ar benod ar 10 o'r Efengyl ar ôl Mathew ac adnodau 2 I 6. Pan glywodd Ioan yn y carchar am weithredoedd Crist anfonodd trwy ddisgyblion a gofyn iddo, ai ti yw'r hwn sydd I ddod? Ai am rywun arall yr ydym I ddisgwyl? Ac atebodd Iesu hwy, ewch a dywedwch wrth Ioan. Hyn yr ydych yn ei glywed ac yn ei weld, a mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahangleifion yn cael ei glanhau, a'r byddariaid yn clywed, y meirw yn codi, y tlodion yn cael clywed y newyddion da. Gwyn ei byd y sawl, na fydd yn cwybo o'm hachos I. Roedd Ioan mewn trwbl, yn ysbrydol, roedd mewn trwbl. Roedd ei benbleth a'i amheuon a'i iselder gymaint fel I fod yn danfon at Iesu. Pryn yw'r Cristion sydd heb fynd I drwbl rhywbryd yn ystod I fywyd neu ei bywyd. Mae yn bosib i'r Cristion cael I gadw neu chadw rhag iselder a rhag amheuon a thristwch a digalondyd, ond mae'r Cristnogion hynny yn bryn. Dyn ni gyd yn gwybod am ddigalondyd ac am siom ac am ansicrwydd ac am amheuon. Mae Ioan, hynny yw y bedyddiwr, Ioan y bedyddiwr, wedi ei garcharu ar bwys un o balasau'r brenin Herod lawr yn y de wrth y môr marw. Ac mae e'n anfon o'r carchar rhai o'i ddisgyblion at yr Iesu y cwestiwn yma. Ai ti yw'r hwn sydd I ddod? Ai am rywun arall yr ydym yn disgwyl? Nawr mae'r cwestiwn yna wedi peri penbleth a anghytundeb I esbonwyr a phregethwyr ar draws y canrifoedd. Fel hyn rydw i'n deall, nid amau fod Iesu Grist yn Meseia, yr oedd Ioan, ond amau pa fath o Meseia oedd. Amau ffyrdd yr arglwydd. Mae wedi drwblu. Mae yna rwystredigaeth wedi dod iddo fe. Dydy ddim yn deall beth sydd yn digwydd. Mae e'n gwybod. Mae Iesu Grist yw'r Meseia. Sut allai anghofio y llais wrth yr Iorddonen yn dod o'r nefoedd. Mae e'n gwybod mae Iesu Grist yw'r Meseia. Ond mae e'n moyn gwybod pam mae e'n actio, pam mae e'n gweithredu fel y mae e. Tu ôl i'r cwestiwn, mae yna gri am help. Mae'r cwestiwn felly ni'n real.
yn un didwyll iawn. Mae'n gwestiwn sydd yn anaddas i ni gyd, dwi'n credu. I ni gyd, fel wedi dweud yn barod, siŵr o fod, yn cael rhywbryd yr un amheuon. Nid amheuon am berson Duw. Dwi'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonon ni yma yn credu fod na Dduw. Nid amheuon fel yna sydd gyda ni. Wrth gwrs, bod amheuon gan rai bobl am hynny, ond bydd rhaid i hynny bod yn bregeth wahanol. Ond dwi'n meddwl y rhan fwyaf ohonon ni, nid amheuon am bersodolaeth Duw, ond am ffyrdd Duw. Beth sy'n mynd ymlaen? Be mae Duw yn neud? Ai ti? Yw'r hwn sydd i ddod? Ai am rywun arall? Yr ydym i ddisgwyl. Gadewch i ni edrych ar y cwestiwn gyda'n gilydd ychydig yn fanylach, a wedyn gadewch i ni edrych ar ateb yr arglwydd iddo fe. Gyda'r cwestiwn i ddechrau, fi moyn gofyn hyn, pam yr oedd Ioan yn ystad yr oedd e? Pam yr oedd e wedi drwblu? Pam y digalondeb? Gai nodi rhai atebion i'r cwestiwn hynny. Yn gyntaf, yr oedd e wedi drwblu, roedd yn ddigalon oherwydd i amgylchiadau presennol. Oherwydd i amgylchiadau presennol. Roedd e mewn jail. Dyma'r dyn oedd wedi bod yn rhydd i grwydro'r anialwch. Dyma'r dyn roedd pobl wedi bod yn heidio ato fe. Y dyn oedd mor amlwg yn weithgar dros yr arglwydd. A nawr mae e'n dawel mewn jail. Beth ydw i'n gwneud fan hyn? Pa werth ydw i unrhyw un fan hyn? Chi rioed wedi teimlo fel yna, ffrindiau? Chi rioed wedi teimlo'n ddigalon? Wedi drysu oherwydd amgylchiadau? Ydych chi'n meddwl weithiau oherwydd ble i chi, oherwydd eich amgylchiadau? Wel, dydw i'n werth dim i neb fan hyn. Ydych chi'n teimlo'n gaeth o bryd i'w gilydd? Falle'n gaeth i'r tŷ. Falle'n gaeth yn y waith. Falle'n y teulu yn teimlo rhyw gaeth ddiwedd. Beth ydw i'n gwneud fan hyn? Beth yma Duw am gyda fi fan hyn? Yn ail, yr oedd Ioan yn ddigalon ac wedi drwblu, nid yn unig oherwydd i amgylchiadau presennol, ond roedd pethau ddim fel roedden nhw wedi bod. Doedd ddim fel y gorffennol. Roedd e yn y gorffennol wedi cael ei ddefnyddio gan Dduw. Roedd y torfaidd wedi bod yn heidio ato fe. Y pobl wedi clywed amdano fe. Pobl wedi clywed am beth ddigwyddodd i'w dad e. A beth oedd ei dad wedi dweud amdano fe. Holl blynyddoedd yna
Yn ôl, roedd na ddewid mawr yn perthyn i'r dyn yma. Ac roedd e'n bregethwr mawr. A roedd y Phariseau a'r ysgrifenyddion wedi dod at y fe, a'r milwyr, y milwyr Rufeinig hyd yn oed, wedi dod at y fe, ac wedi newid. Ac roedd e wedi bedyddio cymaint o bobl. A roedd e'n broffwyd. Yn wir, mae Iesu Grist yn galw fe y proffwyd mwyaf a fi. Ac ar ben hynny, roedd e wedi bedyddio yr arglwydd Iesu hun yn yr Iorddon. A nawr mae mewn jail yn dawel. Falle fod hwn yn wir amdano ni. Falle ni'n edrych nôl i'r gorffennol ac yn gweld roedd fwy o ddylanwad gyda ni, fwy o gyfrifoldeb yn y gorffennol. Mwy o gyfleoedd gyda ni yn y gorffennol. Ond mae hynny wedi mynd. A mae'n gallu'n triglo ni. Mae'n gallu'n digaloni ni hefyd. Yn drydydd, i Ioan, doedd pethau ddim wedi troi mas fel oedd e wedi disgwyl. Mae'n siŵr doedd Ioan ddim yn disgwyl ar ddechrau i weinidogaeth e, pan oedd yr holl bobl yma yn dod at y fe. Doedd ddim yn disgwyl y pryd hynny, a bydde fe'n glanio lan fan hyn. A bydde fe'n glanio lan mewn carchar. Dyma'r dyn oedd wedi proffwydo am y gŵr a fyddai'n dod sydd ar wyntyll yn ei law. Dyma'r dyn oedd wedi proffwydo am y fwyell yn cael ei osod ar waelod y goeden. Dyma'r dyn oedd wedi proffwydo am ddyn a fyddai'n dod ac yn fydyddio nid â dŵr, ond â thân. Oedd e'n disgwyl pethau mawr neu ddod. Dyma'r dyn oedd wedi clywed y llais o'r nef, hwn yw fy mab, yn yr hwn yn boddonwyd. A nawr mae mewn jail. A nawr mae'n gofyn y cwestiwn, ble mae'r tân? Ble mae'r tân? Ble mae'r fwyell? Ble mae'r wyntyll yma? O'n i wedi proffwydo amdano. Mae hyn yn atgoffa ni yn diwedd o hanes Elias yn yr Hen Testament. Y brygrwydd wrth gwrs rhwng Ioan a Elias, mae Iesu Grist yn dweud hynny. Mae Ioan yw Elias, os ych chi'n derbyn hynny. A chi'n cofio Elias, oedd e'n gyfarwydd o'r tân yn dod e. Oedd e wedi gweld pethau mawr ar y mynydd. Oedd y tân wedi dod lawr a llosgi'r Aberth a'r bobl wedi dweud yr arglwydd, fe sydd Dduw. Ond beth ddigwyddodd? Beth ath Jezebel a dweud, eisiau ladd e. Beth ddigwyddodd i Elias? Mynd lawr. Ffoi i fynydd, bell i ffwrdd. Fel bod rhaid i Dduw ddod at y fe a siarad â fe. Nid dwi fi well na am tadau. Digon nhw, fi eisiau marw. Dwi ddim yn well na am tadau. Ble mae'r tân? Pethau heb droi mas. Fel yr oedden ni yn disgwyl. Ni'n canu. Wel, dyn ni'n yn canu'n aml. Mae yna emyn hyfryd gyda ni sydd yn dweud fel hyn, disgwyl pethau gwych i ddyfod. Croes i hynny, maent yn dod, meddwl fori daw gorfoledd, ond fori'r tristwch, mwyaf yw'r meddwl byw, ac eto marw Cristion yw hwn.
yw llyferydd dan fy mron. I gyd yn gwybod am hynny, dyn ni'n disgwyl pethau gwych i ddefod. Pan ych chi'n ifanc, disgwyl pethau gwych i ddefod. Croes i hynny. Maent yn dod. Bywyd yn mynheibio, a dyw pethau ddim yn troi mas. Fel i chi'n disgwyl. Yn gallu cael chi lawr, gallech chi galoni, gallech chi feddwl ai ti yw'r hwn, sydd i ddod, neu'n arall. Wedyn ni yn bedwerydd, dyw pethau ddim yn argoeli dda i'w Andrea. Siwr o fod roedd yn poeni am y dyfodol. Oedd Herod wedi garcharu. Dydy brenhinoedd ddim yn adnabyddus am ei trigaredd. Oedd e mewn jail. Oedd e'n gwybod shwt un oedd Herod. Ac oedd e'n gwybod shwt un oedd gwraig Herod. Hefyd Herodias. Ac oedd e'n gwybod beth oedd mynd i ddigwydd. Siwr o fod yn poeni am hynny. R'un peth gyda Timotheus nes ymlaen pan oedd i athro mawr yn y jail yr apostol Paul, ac oedd e'n poeni, ofni beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae Paul mynd i fynd. Ofni yn dyfodol, beth sy'n mynd i ddigwydd. R'un i ni, ynddo fe? Yr un i ni, ni'n gallu poeni, ofni beth sy'n mynd i ddigwydd i achos Iesu Grist. Beth sy'n mynd i ddigwydd i'r oll gapeli yma. Mae cymaint o gapeli yn cael, cymaint o eglwysi yn cael. Ni'n poeni, ni'n ofni am hynny. Neu yn unigol bersonol, falle poeni am rhywbeth yn arbennig sydd yn y dyfodol. Digaloni oherwydd y dyfodol. Ond wedyn ni yn bymed ac yn olaf. Un peth arall gyda Ioan. Oedd yn gweld rhai eraill yn llwyddo. Rhai eraill yn llwyddo. Nawr, wrth gwrs, yn gweld y byd yn llwyddo, mae hynny wastad yn ein digaloni ni. Yn dydy, gweld y byd fel Psalm 73. Pa mae'r anniwiol yn llwyddo? Wy'n stryglo yma. Wy'n cael un anodd. A mae bobl y byd, bobl sydd ddim yn Gristnogion, maen nhw'n mynd ymlaen yn dda. Does dim problemau gyda nhw. Mae yna rai bobl a fel dim byd yn dod ar ei draws nhw. Dim byd. Maen nhw'n llwyddo, maen nhw'n neud yn oce. Neu, gweld Gristnogion eraill yn llwyddo. Chi'n gweld, roedd Ioan yn gweld Iesu yn llwyddo. Oedd y bobl arfer dod ar ei ôl ond nawr dyn nhw ddim, nhw'n mynd ar ôl Iesu. Mae'r disgyblion yn mynd at yr arglwydd Iesu Grist. Mae hwnna'n gallu bod yn anodd. Gweld Gristnogion eraill yn llwyddo. Gweld eglwysi eraill yn llwyddo. A ni'n stryglo. Gallu cael ni lawr. Dyma felly, rai o'r resymau. Pam roedd Ioan wedi drwblu, a pam danfonodd e at yr arglwydd. Ac o dan hyn i gyd i chi'n gweld, mae hyn, ble mae Duw? Ble mae Duw? Iesu, beth y ti'n neud? Pam wyt ti ddim yn neud rhywbeth? Pam wyt ti ddim yn gweithredu? Efo ti yw'r Mesoea? Efo ti yw'r un gyda'r tân? Pam dwi ti ddim yn gweithredu? Pam dwi ti ddim yn ymyrryd? Gai ddweud hyn cyn mynd ymhellach. O blaid Ioan, nath e'r peth iawn o fe. Fe nath e'r peth iawn. Fe ddanfonodd at yr Iesu. Dyna sydd rhaid i ni wneud hefyd. Danfon at yr Iesu. Diolch bod wedi gwneud hynny. A mae'r Iesu wrth gwrs yn ymateb iddo fe. Fe nodi rai pethau am ymateb Iesu Grist iddo fe yn gyffredinol cyn bod ni'n edrych yn fwy manwl ar
yr ateb. Gan nodi 3 pheth yn gloi yn gyffredinol. Yn gyntaf, yn y negyddol, sylwch beth yw'r arglwydd ddim yn gwneud gyda Ioan. Dyw ddim yn ei gyrraeddu. Dyw ddim yn dweud wrth Ioan. Wel, Ioan, tyn dy hun at dy hun. At dy hun. Pull yourself together, man. Dyw ddim yn dweud hynny wrtho fe. Dydy ddim yn rhoi stŵr i Ioan. Dydy ddim yn dweud wrth Ioan, wel, rat y gwyledd Ioan. Fo sir man at ti Ioan am ddanfon at y fath gwestiwn. Dydy ddim yn gwneud hynny, ydy? Na, achos mae'n arglwydd i'n dyner ac yn dirion. A dydy ddim yn torri'r corsau nesaf, nac yn diffodd llun sydd yn mygu. Mae'n dyner gyda'i blantyr. Yn ail, sylwch hyn, dyw'r arglwydd chwaith ddim yn danfon gwyrth. Dyw'r arglwydd ddim yn dweud, o, Ioan, eisiau fi cofio, mae'n mynd i agor y drysau yn y carcha. Fe allai fe wedi wneud hynny. Fe naeth mae'n mynd i wneud nes ymlaen i Pedr. Mae Pedr yn mynd i fod yn y jail nes ymlaen yn llyfr actau, a mae'r arglwydd yn mynd i agor y drysau, a mae'n mynd i anfon angel i'w arwain e mas. Ond gyda Ioan na, mae'n goffer aros nhw. Sylwch hefyd yn drydydd. Does dim gair, ddim bod ffordd i ddweud hyn, ond does dim gair neilltuol arbennig, personol. Mae e'n bersonol, ddim bod ffordd i ddweud hyn, ond does dim gair penodol at Ioan. Yn hytrach, mae'r Iesu yn dyfynnu yn dydy. Ewch nôl at Ioan a dywedwch beth ych chi'n gweld a beth ych chi'n clywed, ac wedyn mae'n dyfynnu o'r Hen Testament. Mae deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahan gleifion yn cael ei glanhau ac yn y blaen. A mae hwnna'n ddiddorol, mae hwnna o'i meddwl yn bwysig i ni. Mae Iesu Grist yn dyfynnu yr Hen Testament, chwarae y gair sydd eisiau arna ti, Ioan. A mae Iesu'n rhoi'r gair iddo fe. Ond gadewch i ni fynd ymlaen, nawr at yr ateb. Beth yw'r ateb? I Ioan, beth yw'r ateb i ni? Os ydyn ni'n digalon, os ydyn ni'n mynd i'n trwblu i bore yma, os ydyn nhw'n pethau wedi sôn amdano fe yn effeithio arno ni, beth yw'r ateb i ni? Ewch a dywedwch wrth Ioan, yr hyn ar ydych yn ei glywed ac yn ei weld, a mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, ac yn y blaen, gwyn ei fyd y sawl, na fydd yn cwympo o mhachos i. Mae'r arglwydd yn dweud wrth Ioan. Dau beth. Dau beth fi'n moyn i ni nodi gyda'n gilydd. Y peth cyntaf yw hyn. Mae'r arglwydd yn dweud wrth Ioan i beidio a disgwyl gormod yn rhifian. Mae'r arglwydd yn dysgu Ioan i beidio disgwyl gormod yn rhifian. Mae'n credu bod yna wers pwysig i ni fan hyn fel Cristnogion. Mae'r arglwydd yna ddysgu Ioan ynglŷn â'i waith fel y Meseia. Mae'n dyfynnu fel wedi dweud o'r Hen Testament o broffwydoliaeth Eseia. 35 a 61 yw'r penodau. Nawr, os ych chi'n edrych yn ôl ar y penodau hynny, maen nhw'n sôn am y waredigaeth sydd yn mynd i ddod i bobl Dduw. Trwy'r Meseia. Y Meseia sydd yn mynd i ddod â'r waredigaeth yn y dyfodol. A mae Iesu yn dyfynnu, ond dydy e ddim yn dyfynnu'n llaw y geiriau. Mae e'n dethol yn ofalus. Fe taw ni'n mynd nôl ac yn edrych ar y adnodau, y penodau hynny, byddwch chi'n gweld i bod nhw'n sôn am ddial, a chyfiawnder, a barn,
a buddugoliaeth sy'n mynd I ddod trwy Dduw. Ond yw Iesu Grist ddim yn sôn amdanyn nhw. Mae e'n canolbwyntio yn hytrach ar un elfen o waith y Meseia. Nid oherwydd dydy e ddim yn mynd I gyflawni'r gwaith arall, ond oherwydd dyw'r amser ddim wedi dod eto. Chi'n gweld roedd Ioan yn disgwyl Meseia a byddai'n iachau ac yn gysuro, a hefyd yn dod â chyfiawnder, a chonquest, a thân, a dial ar y gelynion. Yr un pryd. Yr un pryd. Beth mae Iesu Grist yn dweud wrth Ioan fan hyn ac wrthyn ni yw hyn. Popeth yn ei dro. Dyma'r amser, Ioan, I bregethu. Dyma'r amser I iachau. Dwi'n cofio oedd disgyblion yn araf I ddysgu hyn, fel I ni gyd. I ddysgu'r wers yma. Paid nhw'n gweld y pŵer gyda'r arglwydd Iesu Grist. Gweld y nerth. Gweld y potensial. Pam wyt ti'n oedi? Pam wyt ti'n mor araf yn gweithredu? Pryd mae'r tân yn mynd I ddod? Ond mae Iesu Grist yn goffa dysgu nhw. A teyrnas Dduw fel haiwr. Yn mynd I hau. Beth sy'n arbennig am hynny? Dim byd. Mae'n just haiwr, cyffredin, yn hau, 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 hau. Does dim byd I weld, does dim byd sylfadanol, dim byd impresif. Ioan, ti moyn y barn, ti moyn y cyfiawnder, ti moyn y dial, ti moyn y tân. A fe ddaw! Ond dim eto. Dim eto. Wy'n gweithio, wy'n iachau, wy'n pregethu. A byddai'n wynd y fyd, os nag wyt ti'n cael yr wisgo, mae hewyd fy ffyrdd. Paid y cwympo, yr amau, fy ffyrdd, dal at Ioan, dyfod barhaol. Mae fel Cristnogion yn aml, chi'n gweld, I ni'n rwystredig, I ni'n amau oherwydd ar afwch. I ni moyn y tebio nawr. I ni moyn y dial nawr. I ni moyn y cyfiawnder nawr. Ond I ni'n disgwyl gormod. Nawr. Fe ddaw. Fe ddaw. Fe ddaw, ffrindiau. Ond dim eto. Rhaid I ni ddyfod barhau. Rhaid I ni hau, a phregethu, a disgwyl. Ac ymostwng I amseru da Duw. Peidio disgwyl. Gormod yn rhy fuan. Ond yn ail wedyn ni, yn yr adeg. Ac yn ôl. Peidio disgwyl gormod, ond hefyd, peidio anwybyddu neu ddiystyru gormod. Peidio anwybyddu neu ddiystyru gormod. Ioan, gwranda. Gwranda Ioan ar beth sydd yn digwydd. Mae'n digwydd nawr. Mae'r deillion yn cael gweld. A mae'r gwach yn gleifion yn cael ei achau.
Ond mae'r byddariaid yn cael clywed. Mae'n nodi 6 o bethau fan hyn i Iwan. Iwan, mae Duw yn gweithio. Mae'n gweithio nawr. Mae yna werthiau yn digwydd. Mae'n ddydd gras. Mae'r had yn cael ei hau. A mae bywyd yn dod i'r meirw. Chi'n gweld beth mae Iesu Grist yn ac o beth mae'r arglwydd yn neud fan hyn. Gyda Iwan, mae'n awes i ni, gobeithio chi'n gweld hyn gyda fi. Beth mae'n neud? Mae'n dweud wrth Iwan beth yw'r efengyl. Mae'n esbonio'r efengyl wrth y fe. Mae'n pregethu'r efengyl wrth Iwan. A chi'n gweld, bob tro, ffrindiau, os ych chi mewn trwbl, yr efengyl sy'n mynd i gael chi mas o trwbl, yr efengyl sy'n mynd i wneud chi'n hapus, fel Cristion, ddim yn deall Gristnogion sydd ddim yn deall hyn, yr efengyl sy'n wastad yn ein codi ni, a newyddion da, dim byd arall. Wrth gwrs, os chi ddim yn Gristion, wrth gwrs, dyma'r beth sydd yn mynd i wneud chi'n hapus. Y newyddion da. Ond fel Cristion, dyma sydd angen arnoch chi, clywed y newyddion da. Os ych chi mewn trwbl heddi, os ych chi ddim yn teimlo chi'n iawn gyda Duw, os ych chi'n teimlo'n isel y bore yma, mewn rhywbeth, beth sydd angen arnoch chi? Clywed y newyddion da, clywed yr efengyl, clywed eto am Iesu Grist. Newyddion braf a ddaeth i'n bo. Pwy haiddynt gael ei dwyn ar bo? Mae'r Iesu wedi cario'r dydd. Gael carcharorion fynd yn rhydd. Pan oedd Timotheus, o'n i'n sôn amdano fe gyda fe, pan oedd Timotheus yn teimlo digalondid, lawr yn ofni, oherwydd y dyfodol, oherwydd beth o'n mynd i ddigwydd i'w gweithio Paul. Be mae Paul yn neud iddo fe? Yn ysgrifennu ato fe. Be mae'n neud? Dwi'n wrth y fer efengyl, wir yw'r gair, ac yn heiddi pob derbyniad. Dyna bod Crist Iesu i'r byd i gadw pechad i fi. Timotheus, cofio hyn. Cofio hyn. Paid y poeni amdano hi. Cofio'r gwir am Iesu Grist. Hyn sydd i angen arna ti. Mae'r deillion, ffrindiau, yn cael gweld beth yw'r newyddion da. Dyn ni'n ddall yn ysbrydol. Dyn ni ddim yn gweld dim byd. Beth dyn ni'n gwybod? Ond dyn ni'n gallu gweld y gwach yn gleifion. Dyn ni'n wach yn gwybus. Dyn ni'n frwnt oherwydd pechod. Dyn ni'n gallu cael ein iachau. Dyn ni'n fyddar. Ni ddim yn gallu clywed Duw. Falle o'r rhain chi y bore yma'n gwrando neu chi ddim yn clywed dim byd. Ond mae Iesu Grist yn gallu gwneud i chi glywed. Dyn ni'n fideo, dyn ni ddim yn gallu siarad, dyn ni ddim yn gallu gweddio yn iawn. Ond mae Iesu Grist yn gallu rhoi tafod i ni sydd yn gallu gweddio fel angel. Dyma'r newyddion da. A mae tlodion yn cael clywed y newyddion da wedi pregethu. Bydd ni'n dlawd yn dyn. Ni'n dlawd. Falle ni'n gyfoethog ym mhethau y byd yma. Ond ni'n dlawd yn ysbrydol. Ond mae'n newyddion da i ni. Ffordd newydd ymlaen gan Iesu Grist. Basio heibio i ffer Grist, wedi ei ffalmant gan o ganol byd i ganol neb. Dyna'r newyddion da i ni a bore yma. Gorodd ef yn lled y pen o'r llairau byth yn nefoedd ben. Mae ryddid yw gariadau iawn i o'r strigfannau neu os tonau cawn. A stormydd chwith. Ni'n mynd i gael. Ni'n mynd i gael y stormydd chwith. Os tonau cawn y stormydd chwith. Mae Duw wedi. Ni foddwn byth. Mae Duw gyda ni. Os ydyn ni'n Gristnogion. Dyna'r newyddion da. Peidiw'n felly ac anwybyddu. Peidiwch â diysteri hynny. Ie, mae'n rhaid i ni peidio disgwyl gormod.
Mae yna fwy i ddod. Mae'n rhaid i ni aros. Dim eto. Not yet. Not yet. Ond rhaid ni beidio o ddiastyru beth sydd gyda ni nawr hefyd. Mae byddaru ein gweld. Mae Duw yn gweithio. Mae Duw yn achub. Mae Duw yn ti. Ni fodd nhw'n byth. Amen.